Tide, wi de luk at wetin apin na Palimɛnt we Prɛsidɛnt Bio bin go du state opening ɛn di chanting, First Lady reaction ɛn di impact we dis go gɛt on the internal politics of the SLPP. As pipul go mɛmba, Ɔgɔst 7 dis ia, di First Lady bin atɛnd di state opening of Parliament, we i bin de ɛnta, MPs dɛn bin sing Kokoros sɔng, ɛn riakshɔn dɛn dɔn de kam afta dat. Wi dɔn si difrɛn mɛsej dɛn frɔm di First Lady in reaction to that, ɛn ɔlso wi dɔn si pati mɛmba riakshɔn ɛn pɔblik riakshɔn. Wetin dis min fɔ di SLPP internal politics ɛn wetin i min fɔ Palimɛnt? Mek earlier, a bin dɔn introdyus Wusu Dadida Jalloh, we na di spokesperson, Office of the First Lady. Good morning and welcome to the program, Wusu. Good morning, my brother. Yɛs, ɛn ɔlso wan fɔ wɛlkɔm na di program Lawrence William, publisher, Freetown Post newspaper, we na a journalist and social commentator. Good morning and welcome to the program, Lawrence. Yeah, good morning. Yɛs, as a dɔn gi da bakgrɔn de, Wusu Dadida, on the state opening of Parliament, First Lady bin atɛnd am, ɛn wi si we i de ɛnta, dɛn bin sing dis Kokoros sɔng na di wɛl ɔf Palimɛnt. Bɔt dis Kokoros sɔng nɔ bin stat de. First Lady bin tres am bak to di kɔnvɛnshɔn we di Salone People's Party bin gɛt insay na di Bintumani Conference Centre, usay dis sɔng fɔs bin emerge. First of all, lɛ wi go bak to Bintumani Conference Centre. Wɛn dis Kokoros sɔng bin pled, wetin na First Lady in riakshɔn to am na di kɔnfrɛns, ɛn wetin mek ɔp ɔf di sɔng during the SLPP delegate conference? Thank you very much. Like you rightly say, on the 30th, 31st of July, the Sierra Leone People's Party bin gɛt the national convention, the National Delegates Conference, we dɛn bin ost na Bintumani. Dis kɔnfrɛns bin ebul bring togɛda ɛvri pati mɛmba, we na delegate ɔ stakeholder of the party, fɔ kam togɛda frɔm constituency level to district level, regional level, ɛn di wan dɛnsɛf we bin dɔn kɔndɔkt ilɛkshɔn fɔ nashɔnal ɔfisa dɛn, fɔ kam du di remaining ilɛkshɔn fɔ di remaining nashɔnal ɔfisa dɛn we bin lɛf, lɛk di nashɔnal chiaman, di dɛpyuti nashɔnal chiaman, ɛn ɔda pozishɔn dɛn we de at nashɔnal lɛvɛl. So wi ɔl bin de na Bintumani as pati pipul, regional executives, fɔ vot fɔ wi various kandidet dɛn. Di ilɛkshɔn bin pisful, ɛn na wan ɔf di bɛst ilɛkshɔn we ɛni pɔlitikal pati dɔn kɔndɔkt, you know, on national level within the party structure. The First Lady, as a member of the Sierra Leone People's Party, lɛk ɛvri ɔda pɔsin, lɛk mi we sidɔm ya so, gɛt di rayt fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi. Da rayt de na pat ɔf in dɛmɔkratik rayt. I nɔ min se we yu na First Lady ɔ we yu na the wife of the president and you are part of the party, there is anywhere in the constitution of the party we tɛl yu se yu nɔ sɔpoz fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi na di SLPP. So, like ever, like any other time, she supported Engineer Kane, we na bin wan ɔf di pipul dɛn we bin de rɔn fɔ di national chairmanship position of the party. Da rayt de na in dɛmɔkratik rayt. Na uman we fil se ɛn we biliv se whatever tin we gud fɔ di pati, i jɔs gɛt fɔ stɛp ɔp. So she supported Kane, but unfortunately, Kane nɔ bin ebul pul ɔl di vot dɛn we i nid fɔ bi the winner of the elections. And because of that, a lot of people bin kam ɔp wit dis sɔng we yu de sing so, we na Kokoros. Lɛk yu se, di riakshɔn dɛn nɔ bin de out of balance, dɛn nɔ bin de out of touch. The First Lady, even in the midst of dɛn sɔng dɛn de, she was calm, she was calculated, she was very, very balanced. In riakshɔn in the hall, out of the hall, nɔto ɛnitin we informal at all. Naw, dis sɔng ple bifo ivin di ilɛkshɔn. Dis sɔng ple during the first day we Prɛsidɛnt adrɛs mɛmba na di kɔnfrɛns, we i se i nɔ gɛt no kandidet we i de sɔpɔt, ɛn nɔbɔdi nɔ fɔ intimidet ɛnibɔdi during dis kɔnfrɛns. Immediately di prɛsidɛnt dɔn tɔk, di DJ ple Kokoros sɔng. So saying that bikɔs Kane nɔ win, ɛn dɛn kam wit dis Kokoros sɔng, sɔmbɔdi go se no, di sɔng bin dɔn ple bifo dat. Wɛl, lɛk yu se, di DJ ple di sɔng. Wɛl, actually, a nɔ go gi yu a background as to the reason behind the DJ playing the Kokoro song. Why? Why yu nɔ wan gi bakgrɔn? Wɛl, di bakgrɔn we yu de se is difrɛn frɔm wetin mi si. The song was played in the hall. We all biliv se the song was played against the First Lady when the national chairman. Okay. Wi bin de during di program, Ready Democracy, wi go kɔva am. Wi bin si we di sɔng ple, ɛn di sɔng bin ivin ple bifo di program stat, bifo dɛn bigin vot. Di prɛsidɛnt dans to di sɔng, di vays prɛsidɛnt, ivin di First Lady. So yu de se naw di sɔng ple in reaction to we di First Lady kandidet nɔ bin win di ilɛkshɔn. So because the First Lady had a candidate we i sɔpɔt independently, i sɔpɔt am bikɔs na in rayt fɔ sɔpɔt. Yu gɛt a team of people we biliv se because the First Lady supported somebody, they had to fight wetin i biliv ɔ wetin i de sɔpɔt ɔ di pɔsin we i de sɔpɔt. So there was a coalition against the First Lady. So di sɔng we dɛn ple na tin we dɛn plan agens di First Lady. It was well planned, well arranged, okay, well orchestrated. Talking about the song Kokos, ɛvribɔdi gɛt in yon intapriteshɔn abawt dis sɔng. Wetin dis sɔng min to di First Lady ɛn aw di First Lady intaprit am, we i dɔn tek am naw so pasɔnal? Wɛl, di First Lady nɔ tek am pasɔnal. I nɔ intaprit am in any personal way. When you listen to the song, you listen to the lyrics in the song, yu go no se that song was sung against one person. It was not a melodious song for the auditorium. Dɛn put am agens di First Lady. Bikɔs dɛn biliv se, dɛn si se when the First Lady sɔpɔt di pɔsin we i bin de sɔpɔt, when the person lost, dɛn fɛn awt se yu koko dɔn ros because you supported this person. I dɔn lɔs di ilɛkshɔns. So yu de tɔk naw se pipul dɛn gang ɔp agens di First Lady we dɛn ple dis sɔng. So yu wan se di wan dɛn we dans am mɔ, di prɛsidɛnt dans am, vays prɛsidɛnt, ivin di First Lady ɛn ɔl di plɛnti pipul dɛn na di ɔl, bikɔs wi bin de de, wi go kɔva di stori. Dɛn ɔl na dɛn gang ɔp agens di First Lady. Now, when the song was played and you had to dance, yu nɔ gɛt ɛni ɔpshɔn fɔ dinay di dans. You were called on stage for dance and the DJ played the song. There was no way the First Lady go se, "Lɛ a kam dɔŋ," ɔ di prɛsidɛnt se, "Lɛ a kam dɔŋ," ɔ di vays prɛsidɛnt se, "Lɛ a kam dɔŋ, lɛ a nɔ dans to di sɔng." Ɛvribɔdi, when the song was played, di prɛsidɛnt bin de na di stej, di vays prɛsidɛnt bin de na di stej, di prɛsidɛnt in wɛf bin de na di stej, the song was played. Nɔbɔdi nɔ go se, "Lɛ a kam dɔŋ, nɔ, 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 chenj di sɔng." Naw, ɛvribɔdi dans to di sɔng. It was played spontaneously. Yɛs, ɛvribɔdi na di kɔnvɛnshɔn, nearly, or most of the people na di kɔnvɛnshɔn rather, dans to dis sɔng. Notably, as my colleague mentioned, the hierarchy of the party, dɛn dans to dis sɔng. Ɛn di First Lady sɛf bin shek to di sɔng. We naw i kam tek dis sɔng ɛn vɛks we dis sɔng de ple ɛn i tink se na in dɛn de tagɛt? So if yu bin de na di ɔl, yu go no se the song was played against the First Lady. We i kam tek pasɔnal, we i tek am pasɔnal. If yu bin de na di ɔl, lɛk yu se, una kɔva di program. If you were in the hall, you knew the song was played against the First Lady. It was not played against anybody. That song was played against the First Lady. So on that stage, the First Lady had no option. I nɔ gɛt ɛnitin fɔ du. I nɔ go se, wɛl, i nɔ go resist, i nɔ go protɛst, i nɔ go fɛt bak because the president was there. And the song was played not se na sɔntin we dɛn du in accordance to something. So udat dɛn du dis sɔng? A no, yu no se na Dɔkta Olo in sɔng. Yɛ. So that is the song we Dɔkta Olo du. A nɔ go tɛl yu if na di pipul dɛn we de insay di ɔl sing di sɔng. That song was sung long ago. No, a se udat dɛn plɔt agens di First Lady, we yu se na pipul dɛn du dis, we na plɔt dɛn plɔt fɔ ple dis sɔng agens am? Di First Lady bin dɔn mek a vidio na soshal midia. A tink se i kɔl ɔl di pipul dɛn we i no se orchestrated that thing. For the benefit of listeners and viewers dɛn we nɔ si da vidio de, bikɔs most pipul ɔ sɔm pipul na Salone nɔ yuz soshal midia. Naw yu de ɔn redio ɛn wi gɛt more than 15 community radio stations we de lisin to yu across the country. Yu kin, for the benefit of them, yu kin aylayt di nem dɛn we First Lady put awt as di wan dɛn we plɔt ɛn ple dis sɔng. A no se ɛvri Sierra Leonean we de in public domain, I mean, dɔn go tru the social media handles of the First Lady. Bifo a de kray ya sɛf, bifo a de rich na Radio Democracy dis mɔnin, a lot of people bifo dis tɛm dɔn de ple dis tin. Nɔbɔdi nɔ de we nɔ lisin to di First Lady. Di First Lady mɛnshɔn pipul dɛn we orchestrate dis tin ya so. Yu na di First Lady spokesperson, ɛn yu no, ɛn yu gɛt rayt fɔ tɔk fɔ di First Lady. So lɛk aw mi kɔlig se, fɔ wi listeners dɛn out there, nɔto ɛvribɔdi de ɔn soshal midia. A tink se yusɛf dɔn lisin to the voice, the recordings of the First Lady when i mɛnshɔn certain people, the former chairman of the party, Dr. Prince Harding. Nɔto bɔt yu. I tan lɛk se yu, as di spokspɔsin rayt naw, de maynd in wɔd dɛm ɛn de. No, I no de maynd in words. The First Lady was clear when she said the former chairman of the party is one of the people we orchestrate da tin de. Okay. And she was bold and audacious about dat de. Ɛn a no se a lot of pipul dɛn we bin de na di ɔl go gri to dat de. Ɛn di wan dɛn sɛf we bin de fala di vidio on social media sɛf go gri to da dɛfinishɔn de. Program we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Wi kam to wi ɔda studio gɛst, we na Lawrence William, pɔblisha, Freetown Post newspaper. In kes yu jɔs de jɔyn wi tide, wi de luk at di Kokoro song na di Well of Parliament ɛn di SLPP Delegate Conference ɛn wetin na First Lady in riakshɔn to am and the impact on the internal politics of the SLPP. Lawrence Williams, good morning and welcome to the program. Gud mɔnin, Salon. Yeah, good morning, Musa. Yɛs, yu dɔn de fala di ishu bɔt di Kokoro song frɔm di delegate conference of the SLPP to Parliament. Lɛ wi luk at di wan fɔs na di delegate conference bifo wi go na Parliament. Wetin yu mek ɔp ɔf da song de ɛn di riakshɔn ɔf di First Lady so fa? Oke, so first off, wetin Kokoros min? Di tɛm we Dr. Law bin du da song de, wetin wi ɔndastand frɔm di kɔntɛks ɛn di minin ascribed to it at that time was that i de portray sɔmbɔdi we na bizibɔdi, i lɛf in pɔt na faya, i go biz bɔdi. Dɛn bay di tɛm i de kam, wetin i bin de kuk dɔn bɔn. That is simply the meaning of Kokoros. However, moments and changing circumstances can also set a new tone or interpretation or an intrinsic feeling for such songs, especially in the political sphere. So, for example, I would say that Bobo Belle, song done by Emerson, is as much relevant today as it were at the time we Emerson sing the song. So, depending on the political circumstances, the changing times, and all of that stuff, contemporary situations, yu kin ebul fɔ bring out sɔntin, either fɔ depict sɔntin, fɔ portray sɔntin, ɔ fɔ mock or provoke something or somebody or an issue generally. Now, at the SLPP convention, the delegate conference, wi si we di prɛsidɛnt insɛf rili dans so wɛl to that song. The First Lady was there. But when you watch the video, I stand to be corrected because mi wach di layv brɔdkast of the whole event. Yu sɛns sɔm bɔdi langwej we nɔ bin tu oke bitwin di first family, the first gentleman and his wife. I might be wrong. Probably sɔntɛm prɛsidɛnt bin kɔnsɛntret on dancing to Kokoros. Vice president was also dancing. First Lady nɔ bin sim fɔ bi too cheerful. Of course, in politics, if yu de ɛkspiriɛns lɔs ɔ sɔntin, yu no se kandidet de lɔs, definitely yu nɔ go bi api. But at that level, dɛn ple da song. If it were so troubling or concerning, I think da ishu de, dɛn fɔ dɔn rez am at that convention. Because mind you, Udat fɔ dɔn rez am? The First Lady, I mean, fɔ dɔn rez am, or probably even the president, who was also there as convener of the conference, fɔ bin dɔn akt, tek an action. But on the whole, what we've seen from the conference to Parliament and the reaction so far by the First Lady, and we see public outrage. There have been counter and accusations and counter accusations and all of that. It indicates a kind of deep political feud within the SLPP. Yɛs, wi go kam luk at di riakshɔn ɛn aw di First Lady tek dis song ɛn ɔl. Stil na di dɛligɛt kɔnfrɛns, wi si difrɛn pipul dɛn dans to di song, including the leader of the party, we na di prɛsidɛnt. Ɛn akɔdin to Usuna ya, na tin we dɛn plan, di First Lady bin dɔn no. Wit ɔl dɛn pipul dɛn ya we dans di song, frɔm di hierarchies of di pati te to di dɛligɛt dɛn, sɔpɔta dɛn. Wetin yu mek ɔf dat? Yu go, lɛk we Usu se na plɔt dɛn plɔt agens di First Lady ɛn dɛn bin dɔn plan dis sɔng, bɔt wi si ɔlman dans am. Wɛl, so fɔs wi mɔs aks di kwɛstyɔn whether the song was played to personally humiliate the First Lady or it was just a political fanfare. Pɔlitiks, yu no se yu we win, yu kin gladi, yu we lɔs, yu kin sad. Dɛn kin dans pan mɔtalman, bit pɔt kɔba, ɔl dɛn tin dɛn. These are tins dɛn we gradually dɔn krip in ɛn somehow wi dɔn aksɛpt am as part of our body politics. Ɛn so a nɔ no aw di First Lady tek am so pasɔnal, how hurt she is. Bɔt a tink se di tɛm we dɛn ple da sɔng na da kɔnvɛnshɔn ɛn dɛligɛt kɔnfrɛns, if it were done to personally humiliate and embarrass the First Lady in the presence of her husband, the president and leader of the party, dɛn i fɔ bin dɔn tɔk at that time, or probably immediately after that. So fɔ mi, a nɔ si, a nɔ fɛn ɛni plausible rizin fɔ sɔjɛst dat di sɔng ɔ di we dɛn ple am was targeted. It might be so, bɔt a nɔ fɛn ɛni plausible rizin fɔ sɔjɛst dat at the delegate conference, it was personally targeted at the First Lady fɔ humiliate am publicly ɔ fɔ subject am to public ridicule or embarrassment. Wɛl, dat na di Kukuru sɔng, ɛn 1980s hit sɔng bay Dr. Olo. Ɛn dis na di sɔng wi gɛt di ishu naw. Usu Dadida, we di First Lady bin de ɛnta na di Well of Parliament, di MPs dɛn bin sing dis Kukuru sɔng. Ɛn di First Lady dɔn riakt to am sins di 7th till date. I de pul difrɛn ɛpisod dɛn in reaction to di Kukuru sɔng. Lɛ wi luk at wetin apin na Palimɛnt ɛn aw First Lady bin risiv di sɔng we i ɛnta na di Well of Parliament, dɛn sing Kukurus. All right, thank you, thank you very much. So lɛ a jɔs tek am frɔm dis lower level elections, maybe in summary bifo a kam to dis Palimɛnt biznɛs. Maybe pipul go want fɔ no di rizin biɛn dis sɔng we dɛn ple na Palimɛnt ɛn di First Lady involvement we bin ebul mek a lot of pipul dɛn gɛt fɔ jɛnaret dɛnsɛf togɛda fɔ fɛt bak in this way. Di lower level elections dɛn bin stat some months ago na di SLPP. Ɛn lɛk a se initially in mi earlier statement, di First Lady gɛt di rayt. It is part of her democratic right, ɛn bikɔs in de SLPP, na a big personality na di SLPP, i gɛt di rayt fɔ sɔpɔt ɛnibɔdi we i want fɔ sɔpɔt. So during the lower level elections from district level, di First Lady supported candidates we tide na district chairman, na district secretary, na district YG, na a lot of other delegates dɛn within the district. They are part of the executive of the party against other pipul dɛn. Ɛn yu go to regional elections, di First Lady also supports a lot of candidates dɛn we win di regional elections, we a lot of pipul dɛn bin frown at. For example, if mi na di former chairman, a gɛt a candidate we a put fɔ district chairman, dɛn di First Lady also gɛt anɔda candidate we i sɔpɔt, ɛn da candidate we di First Lady sɔpɔt bin gɛt fɔ win di elections wit in delegates. Mi as former chairman, a nɔ go fil gud bɔt dan de. Ɛn a lot of other pipul dɛnsɛf nɔ go fil gud bɔt dan de. So because the First Lady had a lot of inroads in the lower level elections, dɛn si se, o, dis uman, yu no, if wi alaw am, wi nɔ, yu no, put hands together, i go bi a bigger problem fɔ wi. So on that day, i gɛt fɔ mek a lot of man dɛn, big men in the party, bin gɛt fɔ jɔyn hands together, make a coalition, because they saw something we if dɛn nɔ tim-ɔp, i go bi a prɔblɛm fɔ dɛn. In the sense that di First Lady go sɔpɔt pipul dɛn we go kɔntinyu fɔ win ɛn win ɛn win ɛn win. And, you know, one of the things dɛn we pipul de se na di ɔl na dat di First Lady dɔn lɔs in sɔpɔt. Di First Lady dɔn lɔs grip na di pati. No. If this is a woman who supported the women's leader, the whole women's leadership executive, dɛn win overwhelmingly. Di pipul dɛn we i sɔpɔt against di ɔda pipul dɛn we di ɔda pipul dɛn sɔpɔt, we fɔm dis coalition in di ɔl fɔ sing dɛn sɔng de. So, I mean, it has an understanding background. Naw, fɔ kɔmɔt de kam na di issue of Parliament. Wi ɔl si wetin apin na Parliament. And it was not good for wi legislative house. I nɔ bin gud fɔ di story of parliament. Fɔ lɛ wi gɛt wi yon parliamentarians dɛn we na law-abiding citizens in the House of Parliament, we dɛn dɔn pas di 30% quota fɔ uman in dis kɔntri, and having a woman as a first lady we dɔn stand tall fɔ lɛ da kayn ɔf bil pas na palimɛnt ɛn lɛ di prɛsidɛnt sayn am de, yu no, going into the well of parliament, yu gɛt sɔm parliamentarians dɛn we de sing di Kokoro song against the first lady. That to me and to many Sierra Leoneans dɛn we critically minded, we of course no wetin i min, felt very embarrassing, including the first lady and many, many other parliamentarians and Sierra Leoneans we bin fala di program. Di dibet de wɛda na APC dɛn bin sing Kokoros na palimɛnt ɔ na SLPP MPs dɛn. Yu bin de na palimɛnt? I was in the parliament. Udat dɛn sing Kokoros? Di sɔng kɔmɔt frɔm di both end, frɔm di SLPP, frɔm di APC. Udat dɛn initiate am? Wɛl, di SLPP, a small amount of the small factor of the SLPP stat fɔ sing da sɔng de. But again, I can tell you why. Like I initially explained to you, the reason why mek a lot of pipul dɛn fɔl an togɛda fɔ fɛt na bikɔs di first lady gɛt candidates dɛn we bin dɔn put fɔ elections from district, regional to national elections, we win overwhelmingly ova dɛn yon candidates dɛn, including di wan dɛn sɛf we na members of parliament we bin sing da sɔng de. For example, if mi ɛn yu kɔntɛst fɔ ilɛkshɔn, mi ɛn yu nɔ kɔntɛst fɔ ilɛkshɔn, a sɔpɔt yu, dɛn yu ɛnd ɔp fɔ win, yu no, yu nɔ go fil aggrieved. Instead, yu go want fɔ luk fɔ we we go equalize da kayn, yu no, stress and frustration we yu dɔn gɛt. So, of course, that was part of the reasons why yu si di former chairman bigin fɔ initiate ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. So di first lady bigin dis in reaction ɛn bigin fɔ kɔl pipul dɛn nem dɛn, se na dis ɛn dis. Bɔt during di first lady in, according to yu, se di sɔng kɔmɔt frɔm both ends, bɔt di first lady se na pipul No, it started from the SLPP, yeah. It started, yeah. That's what I'm saying. It started from the SLPP. And the APC sɛf tek am. Talking about the lower level elections and the first lady supporting pipul, wi dɔn de si di prɛsidɛnt na di lida ɔf di pati, ɛn sɛf di prɛsidɛnt na delegate ɛn gɛt rayt fɔ vot ɛn sɔpɔt whosoever candidate i want fɔ sɔpɔt. Bɔt wi dɔn de si ɔl di ilɛkshɔn dɛn we dɔn de go, di prɛsidɛnt dɔn de kip kwayɛt, ɛn wi dɔn de si di first lady dɔn de kɔmɔt boldly ɛn sɔpɔt candidate, which is na in rayt. Bɔt wan go want se dis ɔl stat frɔm we di prɛsidɛnt de kɔmɔt ɛn i nɔ dɔn ste neutral, i go vot fɔ udat i fɔ vot fɔ, lɛk aw in man de du. Wɛl, di prɛsidɛnt gɛt udat de tɔk fɔ am. I mean, i go kam ɛn tɛl yu way mek di prɛsidɛnt chuz fɔ ste neutral, way mek i nɔ ɛksplen udat i de sɔpɔt. Bɔt di first lady na, that is part of her character. Bɔt in na mama fɔ di neshɔn ɛn sɛf di pati. But also she's a delegate in the hall. Yusɛf, if yu na mama, yu gɛt tu pikin dɛn, dɛn gi yu kad se go vot, yu mɔs gɛt udat yu de vot fɔ. You have a choice, nɔto so? Yu gɛt fɔ chuz udat yu de vot fɔ. So di first lady, i gɛt am pat ɔf in karakta as a national character, se we i de sɔpɔt yu, yu no, in di SLPP fɔ tinap fɔ pozishɔn or whatever you're standing for, i nɔ de du am on the scene. Bɔt mama nɔ go tɛl in pikin dɛn se boldly tinap se, a de fɔ yu, a de agens yu. No, i nɔ tɛl ɛnibɔdi se i de fɔ yu, i de agens yu. The first lady gets a system in a way that if you come to am as a first lady, as the first lady and a member of the SLPP ɛn se, "Mama, a want fɔ stand fɔ dis pozishɔn. A want fɔ mek yu sɔpɔt mi." When she accepted supporting you, that's the big of it. Yu nɔ nid fɔ go arawnd ɛn se, oke, we una sidɔm togɛda, una de du una meetings or whatever, ɛn go se, no, dis pɔsin fɔ go, dis, no. She has a genuine support fɔ ɛnibɔdi we i de sɔpɔt. Oke, i nɔ de ayd biɛn di corners. Usu Dalida kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. We wi kam bak, wi de luk at di impakt we dis gɛt pan di pati, bikɔs wi dɔn si naw, pipul dɔn stat fɔ react to First Lady in stetmɛnt. Dɛn First Lady dɔn stat fɔ pɔynt finga to di wan dɛn we bin de dans dis sɔng ɛn na we dɛn plan am. Lawrence William, Kokoros na palimɛnt. Wetin i min ɛn wetin yu mek ɔp ɔf am? Okay, so going now to parliament, it might have a slightly different connotation based on the circumstances and looking at the event we bin unfold in parliament as a whole. But again, wi gɛt fɔ underline the fact that bikɔs mi lisin to di First Lady, a wach in Facebook live broadcast. I se dis na Prince Adin, di former party chairman or outgoing party chairman, na in na di mastermind behind di Kokoros singing na parliament, and that it started from some members of the SLPP, APC sɛf tek am. So that tells you the event itself is just an extension of what happened at the National Delegates Conference. But again, let's not forget that this signifies or implies a fight within the SLPP itself. Bikɔs fɔ lɛ yu se di outgoing chairman, Prince Aden, na in de biɛn dis, and SLPP MPs were also involved in this. That tells you the kind of divide we de exist ɔ di plaba we de insay di ruling party. Yu tink se dis go gɛt impact on government, on governance as it stands? A nɔ tink se i go gɛt ɛni significant impact on governance. Why? Bikɔs palimɛnt na de di political rɛgɛ de ple. It's the political heartbeat of the nation. So when you want fɔ actually become a politician, yu gɛt fɔ gɛt thick skin. I am not sure. Like I said, the question here is, was it personally targeted, personal humiliation of the First Lady, or an expression of political dissent? So fɔ mi, dis tin na pɔlitiks. Ɛn na dɛn pati pɔlitiks we dɛn dɔn de ple all this time. Mind you, during the lower level elections, we listened to audios, social media videos, we pipul dɛn within di constituency dɛn bin de accuse the First Lady of interference, of sending in security dɛn fɔ bully, fɔ intimidate ɔda candidates dɛn ɛn dɛn supporters dɛn. If dɛn pipul dɛn nɔ bin gɛt we fɔ tɔk ɔ express aw dɛn fil at that time, they might have done so through their representatives in parliament. Lawrence, wan tin we dɔn de go arawnd, we pipul dɔn de rez concern bɔt fɔseka wetin apin insay palimɛnt, na we dɛn usher di First Lady insay, i kam, i gɛt in lɔng wayt earphone na in es, go sidɔm, in body language, ɛn pipul dɔn de se di First Lady sɛf, dɔn de allege se di First Lady sɛf nɔ sho rɛspɛkt to palimɛnt by standing for the president, the vice president, ɛn sɛf the speaker of the house. Wetin yu mek ɔp ɔf dis? Now, parliamentary tradition demands that when the president de ɛnta, ɛvribɔdi fɔ tinap as a mark of respect, including the First Lady. That is why when the president sits in parliament on that occasion, the speaker vacates his seat. Na di prɛsidɛnt gɛt authority, and the president is a member of parliament or part of parliament by virtue of the constitution. It's there. So, probably, as explained by the First Lady, the emotional and psychological torture we di ol tin bin gɛt pan am, i bin want fɔ sidɔm. Bɔt i mis wan pɔynt we i se i nɔ ɛva sidɔm. Wɛl, na i nɔ ɛva grap fɔ tinap na palimɛnt we prɛsidɛnt de ɛnta. That is not true. So it tells you that even the mami and the pa, dɛn gɛt palava. That is what this whole situation is suggesting. Aw yu no? From the conference na Bintumani, you look at the body language, you look at the distance between them, you see how the pa de brok dɔŋ to the music, how the mami was not too cheerful. Coming back to parliament, the mami sat down while the pa was entering. So dat de de gi yu a clue. I might not be able to piece things together yet, but it gives you a clue or suggests that not all is rosy at State Lodge. And people have been talking. Some people are there express so much anger over the conduct of parliamentarians. Let's look at parliamentary tradition. Even in the House of Commons, undertones, overtones, heckling, singing, chanting, these are all part of parliamentary practices or tradition, if you like. Even President Bio, I remember, was it in 2018? Yes, in first state opening of parliament, when di APC mɛmba dɛn walked out, they were chanting a particular song we humiliated the president. Dat na di onli tɛm we politicians dɛn, especially at that level, de express dɛn dissatisfaction over an issue, either towards the president or whosoever concerned we go bi present in parliament at that time. In fact, to tell you that parliamentary tradition, dis na parliamentary tradition, there are times when in normal parliamentary proceedings we MPs dɛn in their criticisms of the president or the government go utter such certain statements we di presiding speaker go consider as an affront to democracy or what have you. He will caution the member of parliament, "Honourable member, please withdraw that statement and we will subsequently expunge it from the records because e no speaks well of parliamentary democracy," and all of that stuff. Okay. So what I'm saying is that besides this occasion, there have been several occasions where members of parliament dɛn dɔn se tin dɛn concerning even the president in the well of parliament. It's up to the presiding speaker naw fɔ ɛnkɔrej di MP fɔ withdraw, ɔ yu gɛt sɔm MP dɛn we kin stand by their words. Ɛn difrɛn debates dɛn de. Sɔm se di First Lady fɔ apologize to Parliament for going against dɛn protocol. First of all, yu in any way tink se First Lady go against any protocol on that day? I very much believe that the First Lady ought to have stood up for the president. And the fact that i sidɔm we di prɛsidɛnt de ɛnta nɔ sho ɛni mak ɔf rɛspɛkt fɔ di presidency. Ɛn wɛda mace de kam insay, we dɛn ol da mace, nɔbɔdi nɔ de we fɔ sidɔm. Dat na parliamentary tradition. Then again, there are some others we de se Parliament fɔ apologize to the First Lady. Di Speaker fɔ apologize to the First Lady. The question is, I've been a HeForShe campaigner or advocate all this while. But let me speak to HeForShe campaigners. I'm not backing if it were intended fɔ bi a personal humiliation of the First Lady. No. Bɔt lɛ wi aks wisɛf genuine kwɛstyɔn. We Masala Samba bin subjected to far more worse degrading tin dɛn na dis kɔntri, ɔlkayn bad bad wɔd dɛn tɛl da uman, senior party officials, senior government officials, ɔlkayn, inkludin wan grup we sɔmbɔdi kɔs am. I was really shocked at that person and the language we i yuz. Nobody stood up for her. Nɔbɔdi nɔ tɔk ɛnitin. Ɛn dɛn si ɔl dɛn tin dɛn de. We Lara Taylor-Pearce dɛn kech am na dis kɔntri, no, are they not women? Nɔbɔdi nɔ tɔk ɛnitin. Is it because it is the First Lady? Okay, we should be concerned because it is our First Lady and she has done so much for this country. Yes, we appreciate her effort. Bɔt dis wan, mi nɔ si am, mi si am se dis na politics at play. So di tin dɛn we pɔlitiks de tolerate, you have to be thick-skinned fɔ tolerate am. Oke. Lawrence, kɔntinyu fɔ ste wit wi insay di program. Lawrence William, publisher, Freetown Post newspaper, ɛn ɔlso na di program wi gɛt ɔlso Dadida Jalloh, spokesperson, Office of the First Lady. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi kɔntinyu fɔ luk at mɔ issues, yu no. Wɛl, wi de go na palimɛnt fɔ wetin bin apin yɛstade. Sɔm uman lida dɛn na di Salone People's Party dɔn se if palimɛnt nɔ luk insay dɛn kɔnsan dɛn fɔseka di kokoros myuzik we mɛmba dɛn na palimɛnt bin sing agens di First Lady, dɛn go kɔmɔt na strit ɛn protɛst. Dɛn uman ya tɔk dis to jɔnalist dɛn insay wan mitin we dɛn bin go na palimɛnt, usay akɔdin to dɛn, dɛn se di spika na palimɛnt, Honourable Solomon Sengepoh Thomas, se in go luk insay dɛn kɔnsan fɔseka di kayn we we dɛn se MP dɛn disrɛspɛkt di First Lady. Cherno Jalloh bin gɛt mɔ ɛn go naw ripɔt. Sɔm sɛt ɔf SLPP uman dɛn rayt na di House of Parliament Tyusde mɔnin de tro dɛn sɔpɔt fɔ di First Lady Fatima Bio as dɛn bin mit wit di lidaship ɔf palimɛnt fɔ rɛjista dɛn kɔnsan ɛn kɔndɛm di we aw mɛmba dɛn na palimɛnt bin biev to di First Lady insay di state opening of Parliament, Ɔgɔst 7 dis ia. Dis na wetin bin apin during di state opening of Parliament, we dɛn uman ya se dɛn nɔ gladi bɔt ɛn diskrayb di akshɔn ɔf palimɛnterian dɛn as wan we disrɛspɛkt di First Lady ɛn Prɛsidɛnt Bio. Fɔseka dis, mek dɛn aks Palimɛnt fɔ tek akshɔn agens ɔl udat dɛn bin rispɔnsibul fɔ du dis to Fatima Bio. So wi dɔn kam si di Spika. Di Spika dɔn tɔk to wi se lɛ wi ɛksasayz wi peshɛns. In de tɔk to wi, duya, dɛn go luk into dis mata, dɛn go gɛt bak to wi. So na dat di Spika dɔn se. So wi want fɔ tɛl di uman dɛn fɔ mek dɛn peshɛnt. Di Spika se i go gɛt bak to wi. Lɛ wi lisin wetin go kam bak frɔm di Spika. Wetin apin na di wɛl ɔf Palimɛnt, wi nɔ bin gladi to wi First Lady at ɔl, bikɔs wi si se embarrassment, she was molested, and yu nɔ fil gud about it. Wetin wi de se is that wi dɔn engage the Speaker of the House, ɛn wetin i dɔn tɛl wi is so positive, and very soon wi go gɛt ansa. So naw wi ɔl ste put, naw wi wet, ɛn naw wi lisin to wetin i gɛt fɔ se to wi. Wan tin we di Spika tɔk we a lɛk, i se nɔto jɔs fɔ apɔlɔjayz, nɔto jɔs fɔ kɔndɛm. I se di wan dɛn we du di akt na fɔ nem dɛn ɛn fɔ shem dɛn. So dat de na a gud tin. Dis ashɔrans we dɛn se dɛn gɛt frɔm di Spika, akɔdin to dɛn uman ya, if i nɔ ol wata, di nɛks akshɔn we dɛn go tek go mek di wɔl tɔn yay to Salon. Ya na di legislative arm of government. So di disrɛspɛkt we apin, wi di uman dɛn nɔ gladi. Ɛn wi no se wi uman dɛn ɔl ova di kɔntri de kɔl wi. Dɛn rɛdi fɔ kɔmɔt fɔ fɛt fɔ dis wi mama ya so. Nɔbɔdi, wi nɔ de alaw fɔ lɛ ɛnibɔdi disrɛspɛkt am na dis kɔntri ya so. Fɔ Fatima, wi go day, wi go du ɛnitin. Dɛn go kil wi. Kil wi. Wi nɔ de fɛt dis fɛt fɔ Fatima bikɔs na First Lady. Wi de fɛt dis fɛt bikɔs na uman ɛn fɔ protɛkt wisɛf. Wi di uman dɛn, wi yon rayt. Because a disrespect and an attack on one woman is a disrespect and an attack on all women. If dɛn nɔ gi wi di ansa we wi want, dɛn wi plan we wi gɛt fɔ lɛ di wɔl no se Fatima impɔtant to wi. I dɔn bi a blɛsin to the women and girls of Sierra Leone. Wi go ɛksikyut am in a very peaceful manner we di ol wɔl go no se wi rɛdi fɔ sɔpɔt wi kɔmpin uman dɛn, no matter what. Dɛn uman ya we bin visit Palimɛnt fɔ rɛjista dɛn kɔnsan bin mek ɔp ɔf di women's lida na di Sierra Leone People's Party, kabinɛt minista dɛn we na uman dɛn, ɔdinari riprizɛntativ dɛn frɔm di Sierra Leone People's Party. Insay di mitin we dɛn bin gɛt wit di Spika, jɔnalist dɛn nɔ bin ebul fɔ mek am to di mitin. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Chernor Jalloh de ripɔt. Wɛl, stil insay di ishu ɔf di tin dɛn we apin na Palimɛnt ɛn di riakshɔn ɔf di pɔblik to dat, Usman Kamara tɔk to di Vice Chairman fɔ Human Rights Commission, we na Victor Lansana, usay i kɔl ɔn di lidaship na Palimɛnt fɔ beg di First Lady bikɔs i tink se dɛn du tin dɛn to am we nɔ kɔrɛkt. Wetin apin was very unfortunate. I mean, a dɔn de fala wetin pipul dɛn de se. A dɔn ivin fala some members of parliament we dɔn also kam awt. A want lɛ wi be reminded that, in the first place, the First Lady is not a member of parliament, whilst the president is a member of parliament. Yu no se, of course, na in de opin Palimɛnt, prorogue Parliament, although i nɔ gɛt a voting right, but I mean, ceremoniously, he is a member of parliament. That person who is not a member of parliament, in this case, the First Lady, is not or should not be subjected to taunting or, I mean, provocation, as the case may be. Wetin wi si from the human rights angle, na a clear display of indignity, a clear display of disrespect. So wi nid fɔ ɔndastand dat wetin apin, wan, unfortunate, ɛn tu, di tagɛt we na di First Lady nɔ fɔ dɔn bi di tagɛt. If dɛn gɛt ɛnibɔdi fɔ tagɛt, it should be the president. A ɔndastand, I mean, taunting, undertones, yu no, dɛn tin dɛn de na pat ɔf parliamentary proceedings, okay? I mean, acceptable. But normally, it is actually targeted to members of parliament, targeted to pipul dɛn we de kam na Palimɛnt, wɛda na ministers we de kam fɔ kam prizɛnt bil dɛn, ɔ di prɛsidɛnt we de kam fɔ kam mek stetmɛnt. A tink se wɛda na members of SLPP, members of APC, whosoever wey be actually involved in such a thing, you know, for now look at the bigger picture and say, yes, what we did, we are humans, we made a mistake. That was a mistake. We should not have done that. Ɔrayt. Naw, sɔmbɔdi go se dɛn nɔ kɔl di First Lady nem. Dɛn jɔs sing di yuzual myuzik we dɛn bin sing na dɛn kɔnvɛnshɔn. Di First Lady jɔs tek ɔp ɔn se na Paran dɛn de pan witawt dɛn nɔ kɔl in nem. Pipul we de se so fɔ also be asked whether pipul dɛn sing the same song when ɔda pipul dɛn ɛnta di well of Parliament. So clearly, I mean, that is not even any argument. The song was directed at the First Lady and, you know, it was very disrespectful. Wi fɔ dɔn muv ɔn as a country. Parliament is a very serious business. Parliament, i gɛt honourable members. And so I believe se, I mean, those who are there, they are very intelligent, they understand issues, and dɛn fɔ actually, you know, kɔntinyu fɔ biev ɔ dɛn fɔ biev as honourable pipul dɛn. So, mi yon advice, going forward, I would say to the First Lady, this has happened. You get so much more to offer to the country. Pay attention to that and support your husband going forward so that wetin di spirit ɛn di zest we wi dɔn si in yu, yu no, yu go kɔntinyu wit am. Oke, nɔto sikrit fɔ no se di First Lady na pɔlitishan, ɛn pipul biliv se naw wi ɔl de fɛt fɔ lɛ uman dɛn de pat ɔf pɔlitiks ɛn du di rɛst. But these are some of the things dɛn we pipul allege se pɔlitishan fɔ bigin fɔ yus to, provocation or music against each other. Yes, di First Lady na a politician, of course. But then, on that occasion, i nɔ bin go fɔ du politicking, if you like, you know, na di well of Parliament. I bin simply go fɔ accompany in ɔsban we go fɔ go deliver a statement or a speech as to a report card. So that was not a moment of politics. The First Lady did not go there to politicize. So pipul again we de se dat, dɛn nid fɔ ɔndastand se the context is quite different. I dɔn go tru a lot of tins dɛn. I mean, a lot of taunting, provocation, and, I mean, abuses over time. So a no se i gɛt di tik skin. Bɔt dis tɛm rawnd, wi si insɛf bin kam awt ɛn se i nɔ api wit wetin apin. Ɛn i si am se na sɔntin we orchestrated, na sɔntin we directed at am. It was well planned. A tink se, I mean, you have to look at this from that context. All right. Vice Chairperson fɔ di Human Rights Commission, Victor Lansana, de kɔl ɔn Palimɛnt fɔ beg First Lady fɔ seka wetin i se dɛn du am nɔ kɔrɛkt. Di program na Good Morning Salone. I de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy, 98.1 FM. Wɛl, insay di program, wi stil gɛt wi studio gɛst. Wi gɛt di spokesperson frɔm di Office of the First Lady, ɛn sɛf wi gɛt Lawrence Williams, we na pɔblisha fɔ Freetown Post, we de sɛf de gi in yon kɔnsan fɔ seka wetin bin apin ɛn di difrɛn riakshɔn dɛn we di First Lady dɔn tek. Wɛl, insay di program naw, wi de kɔntinyu fɔ luk at ishu dɛn we gɛt fɔ du wit di First Lady ɛn wetin apin. Di Executive Secretary fɔ di National Consortium on Public Accountability, Ahmed Yillah, se di consortium de aks fɔ lɛ mɛmba ɔf palimɛnt dɛn apɔlɔjayz to di prɛsidɛnt ɛn di prɛsidɛnsi, bikɔs akɔdin to dɛn, na disrɛspɛkt to di prɛsidɛnt fɔ mek pipul sing pan di First Lady insay palimɛnt. I tɔk dis insay wan mitin we dɛn ol wit sɔm jɔnalist dɛn fɔ tɔk ɔn dɛn pozishɔn dɛn fɔ seka wetin bin apin during the state opening of the sixth parliament. Wi ripɔta Sonia Bell bin de pat ɔf dis ɛngejmɛnt ɛn put dis ripɔt togɛda. Di National Consortium on Public Accountability na sivil sosayti ɔganayzeshɔn we de wok fɔ promot transparɛnsi ɛn akawntabiliti na Salon. Dis na tin we dɛn dɔn de du fɔ tray fɔ mek gɔvmɛnt ɔlwez de du di rayt tin ɛn de akawnt fɔ mɔni we dɛn de yuz. Dis biɛn tɛm we Prɛsidɛnt Bio bin de opin di sixth palimɛnt, sɔm mɛmba ɔf palimɛnt dɛn bin sing pan di First Lady we i de ɛnta palimɛnt. Na fɔ seka dis mek di National Consortium on Public Accountability ol wan mitin wit sɔm jɔnalist dɛn fɔ tɔk bɔt wetin dɛn tink bɔt wetin bin apin na di wɛl ɔf palimɛnt. Wan soshal ɛn pɔlitikal aktivist, Justice Boima, we bin chia dis mitin, stat fɔ ɛksplen mɔ. Wɛn yu disrɛspɛkt di First Lady na ɛni kɔntri, na di prɛsidɛnt yu dɔn disrɛspɛkt indirectly. And therefore, wi dɔn kam ya tide fɔ vehemently tɛl di pɔblik se wetin dɛn pipul dɛn du na palimɛnt, dɛn nɔ bin sɔpoz fɔ du am. Ɛn a wan lɛ di pɔblik no egen se this is very unprecedented. Nowhere na di ol wɔl dɛn nɔ ɛva denigrate the office of the First Lady like they did on Thursday. Why Why should we set the bad precedent in our country, Sierra Leone? Why dɛn fɔ sabi wi fɔ bi di embarrassing example in Africa? We in de tɔk, di Executive Secretary fɔ National Consortium on Public Accountability, Ahmed Yillah, tɔk bɔt wetin di consortium tink bɔt wetin bin apin na Palimɛnt. National Consortium on Public Accountability condemns attempt to undermine national dignity during state opening of Parliament and therefore asks members of Parliament to publicly apologize to the President and the Presidency, because we consider this one is an attack to the Presidency. When you talk about the Presidency, everything wey dey around the President, na in na the Presidency. Ahmed Yillah also tɔk bɔt di recommendation we di consortium de mek to Palimɛnt fɔ adrɛs dis issue. The National Consortium on Public Accountability demands that the Speaker of Parliament must take immediate steps in reformatory, curative, amendatory measure, now or never. We call for responsible demonstration of leadership and political decorum within the framework of our democratic institutions. We call on the political actors, supporters and institutional representatives to conduct themselves responsibly, especially during high-profile national events of the members of Parliament. Such actions do not represent meaningful dissent, but rather erode national cohesion and undermine institutional stability. Ahmed Yillah ɛnd se di National Consortium for Public Accountability biliv se democracy nɔto jɔs ilɛkshɔn ɔ protɛst, bɔt na prosɛs we ɔlman fɔ tek pat pan ɛn gud lidaship, ɛn ɔlso se wetin apin na Palimɛnt ɔndamayn di progrɛs we wi dɔn mek na wi democracy. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Sonia Bell de ripɔt. Wɛl, di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi de kam to ɔda studio gɛst we na di spokesperson frɔm di Office of the First Lady. Usu, wi dɔn lisin to wetin difrɛn uman grup dɛn dɔn se, civil society organizations dɛn, ɛn sɛf wi dɔn lisin frɔm di Human Rights Commission. Dɛn ɔl de aks se Palimɛnt fɔ apɔlɔjayz to di First Lady ɛn sɛf di Speaker. Ɛn during di First Lady in difrɛn audio, videos dɛn we i dɔn de mek, insɛf dɔn se di Speaker fɔ apɔlɔjayz to am. Way di Speaker fɔ apɔlɔjayz to di First Lady? Ɔrayt, a tink se pipul dɛn dɔn fala di First Lady in video we i put na in social media handles, you know, explaining how bad she felt and how humiliated she was. And of course, not only from the side of the First Lady, wi dɔn yɛri plɛnti plɛnti Sierra Leoneans, women groups we dɔn kɔmɔt frɔm di de we dis tin apin on Thursday. Wi ɔlso dɔn si aw civil society dɛn bin gɛt their own press conference yesterday, and other support groups, other groups across various walks of life. De tɔk se Palimɛnt sɔpoz nid di leadership of Parliament, the Honourable Speaker of Parliament, nid fɔ apɔlɔjayz to di First Lady fɔ da kayn humiliation we dɛn subject am to. You know, when the thing happened at Parliament, the First Lady had many options. One, she could have either walked out of Parliament when dis tin bin apin. She had the option to. And, you know, yu ɔlso gɛt di option fɔ retaliate in Parliament ova wetin dɛn bin de du to am. Bɔt bikɔs na di caring mother of Salone, na uman we very disciplined, principled, ɛn gɛt a very thick skin, ɔl ɔf dɛn tin dɛn de nɔ push am fɔ du ɛnitin we nɔ rayt ɔ we nɔ calculative at all. So di First Lady go, dɛn usher am ɛn sidɔm. Because first of all, the proceeding, the process, the procedure we dɛn yuz fɔ usher di First Lady in the well of Parliament, dat na a new procedure we nɔ ɛva de apin na di history of Salone. You know, wetin Palimɛnt yuz fɔ gɛt as a way fɔ usher di First Lady, dɛn de usher di First Lady, di President and the First Lady together. Bɔt ova tɛm, dan de dɔn chenj. Reason best known to Parliament. Of course, na wetin di First Lady se on dan de. Also, immediately afta di First Lady bin kɔmɔt bay da program de, afta wetin bin dɔn apin, wi bin si di First Lady bin go na, i bin du a TikTok video, usay i bin du a TikTok video, usay i bin de dans. Dɛn secondly bak, i bin du a video, usay di First Lady se, boldly, in na politician. Wan go wan se dis na pɔlitiks, ɛn we yu dɔn se yu na politician, yu no aw dɛn kin trit politicians we kam into pɔlitiks. Oke, bikɔs yu na politician nɔ min se dɛn fɔ subject yu to tin dɛn we nɔ decent. Bikɔs yu na politician nɔ min se dɛn fɔ subject yu to tin dɛn we yu no, nɔto gud precedent fɔ di wan dɛn sɛf we de kam bifo, we de kam afta yu. Yes, the First Lady stand tall in the politics of Sierra Leone, and within the Sierra Leone People's Party, na one of its greatest strength. From the political perspective, of course, wi ɔndastand bikɔs di First Lady gɛt fɔ bi an obvious target, even in the SLPP, because of in political strength. Lɛk a ɛksplen earlier, aw i dɔn sɔpɔt a lot of pipul we dɔn gen delegate positions tide against ɔda pipul we fil se dɛn fɔ put pipul we nɔ fɔ du di rayt tin. So, being a politician, for example, mi as a politician, nɔ min se we a kɔmɔt na Radio Democracy, dɛn fɔ go subject mi to tin dɛn we nɔ progressive at all. And talking ɔ fɔ lɛ yu kam ɛn se this thing is wrong, nɔ min se yu as a politician nɔ gɛt a thick skin. Naw, yu se dɛn blank usher di First Lady ɛn di President togɛda. Wɛn dɛn stat fɔ separate dɛn? Wɛl, I think this happened even before this new Speaker of Parliament kam. So i apin wɛn. So dis tɛm arawnd we i go, most times dɛn kin de na di Speaker ɔfis de wet til dɛn usher dɛn in. Fɔ gi a background, se dis tin was well orchestrated. Even in Parliament. When the First Lady and the President arrive na Parliament, bikɔs normally we yu de go na Parliament, yu de go na di Speaker in ɔfis, di President, di wɛf de de de, di Vice President, dɛn gɛt fɔ du one or two chanting, yu no, a lot of issues go de discussed. But this time when the First Lady was ushered into the office of the Speaker of Parliament, ɛn di President sɛf bin de de, a few minutes, dɛn aks di First Lady se, "Wɛl, Madam First Lady, na fɔ go naw. Dɛn dɔn pripia yu sit fɔ go sidɔm." Before even saying anything or having the normal pleasantries we dɛn kin normally gɛt na di Speaker in ɔfis, ɛn dɛn usher am in. This time the President was not there, ɛn dɛn du dat de calculatively fɔ ensure se bifo ivin di President de kam, dɛn go dɔn humiliate di First Lady. So ɛn wetin di President go kam mit, maybe perhaps na di reaction of the First Lady. Udat aks di First Lady fɔ lɛf di ɔfis of the Speaker? Protocols dɛn de de. Dɛn nɔ aks, the protocol was there. Na di protocol gɛt di rayt fɔ kam ɛn aks di First Lady se, "Lɛ wi go so, lɛ wi go so." So the protocol came and took the First Lady from the Speaker office and usher her inside the well of Parliament. Dis na di presence of the President? Yes. Wetin di First Lady, wetin na in reaction we dɛn se fɔ lɛf? No, yu no, I mean, if yu sidɔm ɛn se, "Madam First Lady, na fɔ kam, lɛ yu go naw, dɛn dɔn pripia yu sit," you just have to go. Yu nɔ nid fɔ se ɛnitin. That's just, yu no, bɔt i nɔ bin de apin so actually. Yu nɔ go jɔs sidɔm 1 minit ɛn se, "Madam First Lady, kam go naw, di sit dɔn rɛdi fɔ yu." Oke, oke, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Ɔlso, lɛ wi kam wit wi ɔda studio guest insay, Lawrence. Wi dɔn si di difrɛn vidio dɛn we di First Lady dɔn mek, ɛn usay i dɔn se na tin we dɛn plan agens am ɛn ɔl. Ɛn di First Lady dɔn bigin de kɔl nem. Usay i kɔl di fɔma chiaman fɔ di SLPP pati, Dr. Prince Harding, kɔl mɛmba dɛn, nem dɛn we de wok arawnd di prɛsidɛnsi, se na dɛn plɔt agens dɛn. Yu na sɔmbɔdi we dɔn de wok arawnd Palimɛnt ɛn sɛf dɔn de ripɔt ɔn ishu dɛn we gɛt fɔ du wit pɔlitiks. Wetin yu tink se dis min fɔ di internal politics of the Sierra Leone People's Party, as di First Lady dɔn bigin fɔ kɔl pipul dɛn? Dɛn during, afta we di kɔnvɛnshɔn bin dɔn mek, wi bin si usay di First Lady bin mek a pati fɔ di wan dɛn we i bin tink se na in yon pipul dɛn, ɛn wi bin si di kayn tin dɛn we i tɔk, as i se i gɛt in yon dɛligɛt dɛn we i ol, lɛ ɔlman ol in yon dɛligɛt dɛn. Wetin yu tink se dis min fɔ di SLPP pati as wi de go to di 2028 jɛnɛral ilɛkshɔn? Wɛl, first off, wi gɛt fɔ luk at, that is, if at all dɛn go want fɔ conduct any investigation. Let me go back to Parliament before coming to a question. Dɛn gɛt fɔ luk at what constitutes acceptable behavior in parliamentary tradition relating to overtones, undertones, chanting, taunting, et cetera. Ɛn fɔ di SLPP, yu no, lɛk we pipul dɛn de tɔk se di mami, there are suggestions dɛn, pipul dɛn de sɔjɛst se di mami dɔn bikɔm too involved in the internal politics of the party. If in a capacity as First Lady, sɔm de sɔjɛst se i de yuz dat in capacity as First Lady fɔ influence certain things in in favor at the party level. So that could have been some of the issues dɛn we dɔn de bɔyl ɔndanit. So na in mek a fɛn it very difficult fɔ aksɛpt se it was personal. Dis na pɔlitiks, bikɔs if yu se it was personal, then it behooves the SLPP as a political party of which the president, the first lady's husband, is the leader, to apologize, to come out and distance itself from the whole scenario and reprimand di MPs dɛn we di pati sɛn fɔ go riprizɛnt dɛn na palimɛnt. But if that has not been done, it tells you that even the president does not seem to be bothered about this. It's in our politics. So for me, yes, wɛn i de kam to ilɛkshɔn, especially we na transishɔn ilɛkshɔn, ɛvribɔdi go want fɔ gɛt in kandidet, especially di wan dɛn we go de eye certain positions in the party, either probably sɔntɛm not for now, but for future purposes. Yu want fɔ gɛt yu pipul dɛn we yu no se at di tɛm we yu go want fɔ kɔntɛst, yu gɛt pipul dɛn at the party level we go vot fɔ yu as flag bearer ɔ gɛt yu yon pɔsin fɔ be elected as flag bearer. So for me, all of these things, so na SLPP politics. Lawrence, wi de kam luk at, wi de tek wakabɔt kwik. Bɔt bifo dat, in all of this, di prɛsidɛnt nɔ de se ɛnitin frɔm di pati kɔnvɛnshɔn to wetin apin na palimɛnt, to di allegation that, or the concern from the public that di First Lady nɔ tinap fɔ am in di tɛm we i de tɔk, i gɛt earphone dɛn, di prɛsidɛnt nɔ de se ɛnitin. Ɛn di prɛsidɛnt, di First Lady directly points to pipul we de wok directly to the presidency. Wetin dis min, the silence of the president? Naw, in my opening remarks, a tɔk am wɛn wi stat. A se di ol tin frɔm Bintumani de sɔjɛst se di prɛsidɛnt, di pa ɛn di mami gɛt sɔm issues. Bikɔs if yu si di pa de brok dɔŋ to di myuzik, di mami in de tinap nɔmɔ, jɔs de swing in an and what have you carelessly, it tells you that the mami was not happy whilst the pa was happy. But away from that, besides being the leader of the SLPP and being the president, you are also the husband of the first lady, which actually put in a position fɔ protɛkt yu wɛf against such humiliation or perceived humiliation. So if di mami in man nɔ tɔk natin, nɔ du ɛnitin, wetin a de go bigin mek ɛni fuss about it? Nɔ bo. Oke, Lawrence, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Wɛl, insay di program naw, na tɛm fɔ lɛ wi lisin to Dadi Waka. Wednesday man. A se fambul. A se di drama, di drama, a se di drama. A se na mi de wach o, a se a si di uman dɛn we de kɔl fɔ dis apɔlɔji. A se na Mami Yvonne o, a se na in lid. A se Minista Yvonne, a se na in lid o, a se na in lid. Na a de wɔnda se, a se dis uman na se we i si wi gɛt stediɔm na dis kɔntri we dɔn pas ɔlmos ya. A se i nɔ lid dɛligeshɔn fɔ go mit dɛn Chinese pipul, tɛl dɛn se Salon pipul nɔ gladi fɔ dis dɛn stediɔm o. A se wɛn i kam to laying of belle to di fɔs uman, a se na de o. A se dis tɔk, a se a jɔs de kip mi kul. A se a tek mi tɛm. O yɛs, bikɔs to wetin ɛn wetin a no. A se, ɔl mami dɔn du pas 300 vidio dɛn, a se, fɔ jɔs Dɔkta Olo in myuzik, Okoko. A se, da ɔda wan we a nɔ no if na politikal pati, civil society, da wan we in ed fiba brɛfut. A se, a si i mek faya kolpɔt ɔl, a se i de bɔn koko. Na a se, e. A se sɔm civil society man dɛn, a se, e, a se di lɛvul ɔf ipokrit na dis tɔŋ, a se na in mi nɔ de lɛk bo. A se tu tin. A se udat de tɛl Lomami se, Lomami, yu nɔ bin tinap we di pa de kam o, as protokɔl. Lomami, yu bin put da tin na yu os atɛ yu nɔ bin de gɛt di pa in ishu. I tan lɛk se nɔmɔ, if na insɛf i de ɛksplen to. Lomami, yu fɔgɛt se na yu bin sing da sɔng, ɛ? A se na yu bin lid di dɛligeshɔn, ɛ? Da sɔng, wi tɔk am, wi du am. A se wi tɔk am, wi du am. Wi tɔk am, wi du am. A se wi tɔk am, wi du am. A se yu mɛmba, ɛ? A se a jɔs se lɛ a rimaynd yu, a se da tɛm, a se, we una bin brok da gyal Sawaneh, una brok am fayn pan da ilɛkshɔn. A se una rens am, a se una ɛng am na san. We una tɛl am se, wit ɔl yu tɔk, wi de tɛl yu se, da kukri uman prɛsidɛnt, a se na in de trit yu. Da tɔk de we una tɔk, a se una du am o. A se, bɔt we a de lisin to dis tin, dis koko biznɛs, a se we a go bak, a se Ɔnkul VP, a se in na kap in ol, a se i wev ɛn de go skelewu dɔŋ di flo. A se Gɔ insɛf, a se insɛf bin de du am lo lo on the low. A se Bra Napoleon sɛf bin de du sɔm fanning up. O yɛs. A se na naw a si wetin mek Lomami kɔl Ɔnkul Kɛks in nem. A se, da kɛkɛ, dɛn kɛkɛ dɛn bɔsman, a se dɛn kɛkɛ dɛn we de pak. A se dɛn yon bɔsman, a se in as chiaman, a se na big smayl nɔmɔ, a se i bin de du am layt layt. A se i tan lɛk se sɔntin nɔ bin klia. A se, bɔt te naw, a se wi nɔ gɛt Ɔnkul Bulɛt in yon say, a se Ɔnkul Bulɛt, a se te tide, a se wi nɔ gɛt in yon say ɔf di stori yet o. A se, na mi de tɛl mi pikin Wakabɔt, a se, bo, a se kɔl Ɔnkul Bulɛt fɔ mi. Na i se aw Ɔnkul Bulɛt se naw, aw in de na vilej naw, a se o. Na se in yon bɛtɛ pas Bra Jɔni we se i nɔ gɛt soshal midia akawnt. A se fambul lɛkɛ ple, lɛkɛ ple. A se 3 ia dɔŋ di layn, a se Ɔsamu dɔn baranta o. I se naw, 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 in ilɛkshɔn kes de kɔntinyu. Mi na di Ɔnɔrebul Wakabɔt. Wɛl, frɔm Wakabɔt, wi luk at fyu mɛsej dɛn, gɛt to wi studio gɛst dɛn fɔ rispɔnd to dɛm. Di vɛri fɔs wan na wi Facebook pej, frɔm Josephine Bai Bangura. I de se, "Lawrence is missing something here. They both have their candidates and they are into competition. The winner must celebrate." I de tɔk bɔt di First Lady ɛn di prɛsidɛnt. Frɔm Mohammed Alhaji Koroma, de se, "My advice to the First Lady is to take this issue common, and also to the chairman of the SLPP. This is your first test and a big challenge. This is the time to call on all parties together. If not, I see the SLPP losing the 2028 election." Dis wan se, dis wan frɔm Vandi Banya, i de se, "Our president is the main problem behind this. His wife must have explained all what happened to her, but it look like he never responded to her. My question is why the First Lady was not with the president ɛn na dɛn tu kin waka?" Dis wan frɔm Tom Kamara, de se, "Good morning, Radio D and the studio guests. The First Lady danced at the said song on the stage at the delegates conference hall. So why the song was sung in the well of parliament and she had to take it personal?" Di las wan frɔm mi na frɔm Mystic na Duazaki. De se, "The Kokoro song has brought mixed feelings among SLPP party stakeholders. The Ibima camp is with the view that it was a disrespectful attack to the First Lady, while the Radical Inclusion is with the view that the First Lady disrespected the Speaker of Parliament, the Vice President and the President also. Anyway, I am observing the drama." Frɔm Mystic na Dwarzak. Wɛl, bikɔs ɔf tɛm, na sɔm ɔf di mɛsej dɛn dat wi go ebul fɔ rid insay di program. Lɛ wi kam ova to yu, Usu. Yu dɔn lisin to di mɛsej dɛn we dɔn kam, yu go rispɔnd to dɛn. Yɛs, a jɔs want fɔ rispɔnd. A tink a gɛt tu mɛsej. Wan na jɔs di kwɛstyɔn ɛn di ɔda wan na kɔmplimentari mɛsej. Di pɔsin de aks way di First Lady dis tɛm arawnd nɔ go na palimɛnt togɛda, dɛn nɔ shɛr am togɛda wit di prɛsidɛnt. Lɛk a se, bifo dis tɛm, during di fɔma prɛsidɛnt Ernest Bai Koroma in tɛm, wɛn i de go na palimɛnt, dɛn de ɔsha am in togɛda wit in wɛf. Di prɛsidɛnt, accompanied by his wife, de go togɛda na di well of parliament, we di vays prɛsidɛnt ɛn di spika go dɔn sidɔm. Di prɛsidɛnt ɛn in wɛf de kam togɛda. Bɔt dis tɛm, it's a whole different protocol altogether. Lɛk a se, palimɛnt gɛt dɛn protokɔl. Bɔt egen, dis wan we apin on Thursday on the state opening, wi nɔ de tɔk bɔt procedures anymore. Wi de tɔk bɔt di humiliation and the embarrassment we sɔm MPs, nɔto ɔl members of parliament, we sɔbjɛkt di First Lady to, including members of parliament from the SLPP. So, civil society dɔn kam awt ɛn uman dɛn dɔn kam awt fɔ aks palimɛnt fɔ apɔlɔjayz, bikɔs lɛk i apin in 2016 wɛn Dr. Abbas, sɔri, i apin some time ago wɛn di fɔma Speaker of Parliament, Dr. Abbas Bundu, bin de de, wɛn palimɛnt bin du sɔntin we dɛn kɔnsida as insult, dɛn se di spika bin gɛt fɔ kam awt publicly on social handles and also publicly on television, de apɔlɔjayz fɔ wetin palimɛnt du. Tɛnk yu, Usu Dadida. Wi de rawnd ɔp di program. Ivin do civil society dɛn de kɔl fɔ lɛ dɛn apɔlɔjayz to di First Lady, pɔblik ɔlso de kɔl, sɔm de lɛ First Lady apɔlɔjayz fɔ put iafon na in yes we prɛsidɛnt de tɔk ɛn nɔ lisin am ɛn nɔ grap ɛn nɔ ɔbzav protokɔl. Di First Lady rɛdi fɔ apɔlɔjayz? Apɔlɔjayz fɔ wetin? Fɔ ɔl wetin a dɔn ɛksplen so. Well, I mean, what the First Lady did was, if yu go na palimɛnt, sidɔm ɛn put iafon na in yes, was because she was humiliated. That could be a protest on her own right. I de apɔlɔjayz fɔ dat? Fɔ protɛst ova pipul we de bash at yu, put iafon na in yes fɔ drɔ yusɛf away frɔm da bashin de. We min se i nɔ rɛdi fɔ apɔlɔjayz at ɔl. I mean, the First Lady, a nɔ fil se there is anything here in the context of what you put so far, apologize about. Oke, plɛnti tɛnki we yu jɔyn na di program. Kwik wan, Lawrence, yu dɔn lisin to di mɛsej dɛn. Yɛ, sɔmbɔdi de drɔ mi atɛnshɔn se di difrɛn kamp dɛn within di SLPP ɛn di prɛsidɛnt in yon tim dɛn we kandidet dɛn we bin want, ɛn di First Lady sɛf gɛt in yon kandidet dɛn we bin sɔpɔt and all of that. It goes back to my earlier submission that di pa ɛn di mami nɔ de si eye to eye. Like I said, mi nɔ de mek ɛni kayn nɔys bɔt dis bikɔs di First Lady in ɔzban na di prɛsidɛnt, ɛn ɔlso na di lida of the SLPP. Ɛn akɔdin to am, na di fɔma SLPP chiaman ɔ di immediate outgoing chairman of the SLPP, na in mastermind di ol tin. Ɛn di wan dɛn we stat am, these are members of parliament elected under the SLPP ticket. So dis na SLPP politics at play extended to parliament. Simply sita. Thank you very much, Lawrence William, publisher, Freetown Post newspaper, fɔ jɔyn wi insay tide edishɔn ɔf di program, ɛn ɔlso Dadida, spokesperson fɔ Office of the First Lady.